Green tea, ginger tea, apple cider vinegar, coffee amadi hibiscus tea da antioxidant amadi anti-inflammatory gi magun yaubana fatty liver gi anaba fahanbada mateng pangi haina akhang ahi singi report amana haide. Report asina hai green tea da catechins hairiba antioxidant asi yawi. Hairiba antioxidant asina liver cells sing free radical na sokhanbadagi ngakthokpada natana fatty liver na hanbada yauba machak sing ngakthokuna liver fahanbada mateng pangi. Green tea chang naina thakpana liver da fat tungsinduna leiba ngamhande haire. Ginger tea da bioactive compound chamri amadi antioxidant compound nimfu yawi. Ginger tea thakpana liver da fat tungsinduna leiba ngakthokpada natana blood pressure amadi kok ngauba chikpa fahanduna immune system kankhathali haire. Apple cider vinegar drink tana antioxidant amadi probiotic yawi. Apple cider vinegar thakpana type 2 diabetes leiba miyoi plasma glucose hantahanduna fatty liver leiba miyoi singda kanaba pi adubo hairiba drink ase enamel sokpana straw sizinaduna thakpana hena fai haire. Coffee da antioxidant amadi polyphenol yaubana chang naina coffee thakpana non-alcoholic fatty liver ngakthokpa ngame. Hibiscus tea da flavonoid polyphenol amadi anthocyanin hairiba antioxidant sing ase yaubana chayol taragani thoi thakpa matamda hakchangi arumba waist to hip ratio amadi liver da tungduna leiba fat hantahanba ngami haina report asina makha tare.